¿Y eso qué es, papá? Ah, es que salía muy caro comprar una Cybertruck, entonces mejor la fabriqué y funciona. Pues claro, vamos a dar una vuelta. ¡Ey, qué poderosa está esta nave, papá! Esto, Junior, es la computadora. Con esto podemos ir viendo todo el sistema del carro. Podemos ver las llantas, la parte de atrás, los rines. Vaya, Junior, vamos a dar una vuelta. ¿Y qué te parece, Junior? Esta es alta tecnología. Sí, y mira, ahorita voy a rebasar a este. Esta nave sí está poderosa. Suscríbete si crees lo mismo.